Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Perkenalkan, nama saya Mufidul Qaidul Guril Muhajjalina, mahasiswa di Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga, Yogyakarta. Fakultas Ilmu Tarbiyah dan Keguruan Program Studi Pendidikan Bahasa Arab. Untuk memenuhi tugas mata kuliah Ulumul Quran, saya akan mereview satu kitab, yaitu salah satu kitab Mustalah Hadis karyanya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Kitab ini bernama Manharul Latif fi Usulil Hadisis Syarif. Beliau, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, beliau lahir di kota Mekah 1947 dan beliau wafat juga di kota Mekah tanggal 27 Oktober tahun 2004. Umur beliau sekitar 57 tahun. Beliau dimakamkan di Jannatul Mu'alla, komplek pemakaman ulama yang ada di kota Mekah. Kitab ini berisi tentang mustalah hadis. Kitab ini terdiri dari 298 halaman dan mempunyai 6 fasal, yang mana tiap fasalnya dijelaskan secara rinci oleh beliau. Langsung saja kita masuk ke fasal yang pertama. Fasal yang pertama ini beliau menerangkan secara rinci membahas tentang sunnah, fungsi sunnah, dalil-dalil sunnah, sejarah pembukuan sunnah, dan beliau juga mencatat di sini cerita perjuangan para ulama dalam menjaga sunnah. Fasal yang kedua, beliau menerangkan tentang pengertian-pengertian penting yang berhubungan dengan ilmu hadis dan usul hadis. Beliau juga menyebutkan keutamaan ahli hadis dan keutamaan santri yang menuntut ilmu hadis. Di fasal yang kedua ini, beliau juga menerangkan perbedaan antara hadis, sunnah, khobar, dan asar. Dan tidak lupa juga beliau menerangkan perbedaan antara hadis nabawi, hadis qudsi, dan Al-Quran. Next, di fasal yang ketiga, ini cukup panjang. Beliau menerangkan istilah-istilah hadis. Bukan cuma hadis do'if, soheh, maudhu. Bukan cuma itu saja, kan, tapi banyak hadis beliau terangkan di sini. Seperti hadis mardud, hadis maqtu, mauquf, musnad, marfu, munqati, muaddal, mudallas, mursal, muallaq, mu'an'an, mubham, dan masih banyak lagi. Di fasal yang ketiga ini beliau juga menerangkan adab-adab bagi para muhadisin dan para thalibul hadis, yaitu santri yang menuntut ilmu hadis. Ya, lanjut ke fasal yang keempat. Beliau menerangkan tentang sahabat, dari segi definisinya sahabat, keutamaan sahabat, kemuliaan sahabat. Beliau juga di sini menyebutkan as-sabiqun al-awwalun, terus juga asyra mubasysyara bil jannah. Beliau menyebutkan mufti-muftinya para sahabat, dan juga sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Di sini beliau sebutkan ada 7. Yang pertama Sayyidina Abu Hurairah, yang kedua Abdullah bin Umar atau putranya Sayyidina Umar, yang kedua Anas bin Malik, yang keempat Sayyidah Aisyah, yang kelima Abdullah bin Abbas, yang keenam Jabir bin Abdullah, yang ketujuh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhum. Lanjut ke fasal yang kelima. Fasal ini paling sedikit pembahasannya, cuma 3 lembar. Di fasal yang kelima ini, beliau menerangkan tentang tingkatan kitab hadis. Di sini ada 3 kitab hadis yang masyhur yang beliau sebutkan. Beliau menganggap 3 kitab hadis ini tingkatannya paling tinggi. Yang pertama kitab Muwatta karyanya Imam Malik. Yang kedua kitab Bukhari atau Sahih Bukhari. Yang ketiga kitab Sahih Muslim. Lanjut di fasal yang terakhir, yaitu fasal 6.
Beliau di sini menyebutkan kitab-kitab hadis yang masyhur beserta musannifnya atau pengarangnya. Beliau menyebutkan di sini kitab Muwatta karyanya Imam Malik, kitab Musnad Imam Hambal karyanya Imam Hambali, Shahihul Madhab, pemilik madhab, Sahih Bukhari karyanya Imam Bukhari, Sahih Muslim karyanya Imam Muslim, Sunan Abu Dawud karyanya Imam Abu Dawud, Jami'ut Tirmizi karyanya Imam Tirmizi, Sunan Nasai karyanya Imam An-Nasai, dan yang terakhir beliau di sini menyebutkan Sunan Ibnu Majah karyanya Imam Ibnu Majah. Menurut saya, kitab ini cocok untuk para santri yang mau mendalami ilmu mustalah hadis. Beliau di sini menjelaskan dari dasar secara rinci dari hadis, definisi hadis, sampai nama-nama para sahabat yang meriwayatkan hadis. Sampai kitabnya juga pun gak luput beliau sebutkan di kitab ini. Beliau di sini juga menggunakan bahasa yang enak. Tidak banyak bahasa asing yang saya temukan di sini, sehingga buat para santri insya Allah mudah untuk memahami kitab ini. Sekian review kitab Manhalul Latif dari saya. Kalau ada salahnya itu dari diri saya sendiri, dikarenakan saya masih belajar, dan kalau ada benarnya itu semata-mata rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.